halaman 513. Ni orang buat kopi ni, teh. Lain macam pagi nampak. Minum Bismillahirrahmanirrahim. Oh, boleh tahan. Alhamdulillah. Sedap gila. Alhamdulillah. Baik, halaman 513. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yahillu li muslim ayanzura fi baitil muslimin illa biizni. Tidak dihalalkan, ya. Artinya tidak dikehendaki lah, tidak dihalalkan seorang muslim melihat ke dalam rumah seorang muslim yang lain kecuali tanpa izin. Ya. Sama Singapura saya rasa tidak terjadi, yang banyak di Indonesia kerana biasa rumah kampung kan. Jadi kalau kita datang ke rumah orang, ketuk pintu sekali, biasanya 3 kali lah batas. Kalau dah 3 kali tak jawab, balik. Jangan pergi tanya, pergi tengok. Tengok pula kejap. Itu tak boleh itu. Tak dihalalkan itu. Perkara dilarang. Jangan sibuk pula nak tengok pula kaca sikit, sikit. Tak boleh. Dan dalam Islam tu diajar itu sebenarnya. Bertamu tu dilarang ketika sudah tergelincir matahari, itu dikehendaki tidak bertamu di situ. Jam 2 jangan. Orang penat. Orang nak tidur tu jam tamu. Ya, kita terima je lah, tapi hati berkata, alamak datang lah. Alamak. Ya kan? Memanglah kita terima. Kita wajib hormat tamu, tapi hati berkata, alamak nak tidur. Makanya tidak dikehendaki. Memang bukan haram, tapi itulah ajaran Islam. Indah dia. Sama dengan menelpon. Kadang suami kedua telpon lagi, kawan tu baru nak kerja, nak rehat, 2 jam nak telpon lagi. Contohlah. Jadi tidak dihalalkan seorang muslim melihat ke dalam rumah seorang muslim yang lainnya kecuali minta izin. Apabila ia melihat tanpa izin, ya, wa in nazara faqad dammara wa man dammara faqad naqala al-ahda. Jadi apabila ia melihat tanpa izin, berarti telah merosak janji dia. Dia tak boleh. Jadi sekali lagi, ini nama dari segi adab ni. Kalau kita bertamu ke rumah orang, tapi memang heran saya, terutama mak pengantin lah, bab pengantin. Tapi laki-laki tak pernah lah. Tapi di sini boleh lah, ada juga lah. Kalau tak pergi tengok bilik pengantin macam tak sah. Itu yang saya heran. Sekarang tak ada lagi, alhamdulillah. Itu bagus. Saya setuju tu, tak ada lagi tu. Sekarang banyak di hotel orang dia dulu kalau tak tengok bilik pengantin, habis tu suami dia kena marah tu. Balik-balik suami yang kena bebel. Abang tahu tak? Tempat tidur dia tu kuning. Dah. Salah lagi. Warna dia tak kena betul lah. Ulah. Semua salah, tak ada yang betul. Tak boleh, jangan. Yang kedua pun, ni dia. Wala yahillu li muslimin yusalli wa huwa hakinun hatta yukhaffifa. Okey. Tidak halal bagi seorang muslim solat dengan menahan kencing sehingga ia meringankannya atau mengeluarkannya. Okey. Kalau kata tidak dihalalkan bukan berarti diharamkan, tidak. Jumhur ulama mengatakan makruh, tidak haram. Jadi jangan nanti baca hadis tidak dihalalkan menahan kencing, berarti haram lah tu. Bukan, jangan dulu. Makruh, ya, sepakat ulama, boleh katakan pendapat jumhur ulama lah mengatakan makruh, ya, menahan kencing.
Cuma saya heran, di Indonesia lah, sini tak ada. Malaysia ada pawang hujan. Ada pawang hujan kan? Saya betul-betul orang tak percaya orang boleh nahan hujan. Jangankan nahan hujan, nahan kencing pun tak boleh. Itu heran, bisa orang boleh tahan hujan. Itu perbuatan Allah. Kalaupun ada itu kebetulan, itu kan perbuatan Allah. Nak tahan-tahan apa? Saya selalu bilang, jangankan nak tahan hujan dia, tahan kencing dia pun tak boleh apa. Karut-karut, kita boleh percaya tu. Saya tengok di YouTube, tengok apa pakai teropong, boleh percaya juga tu. Ya Allahu Akbar, macam manalah kita ni jadi orang. Boleh percaya benda-benda begitu. Jangan. Jadi menahan kencing. Kalau kentut macam mana Ustaz? Tahan. Sama hukumnya. Saya ragu sama ada keluar ke tidak. Kata Nabi, pastikan. Ini kena pastikan dengan dua. Satu, baunya. Dia tak keluar tapi ada bau. Kadang-kadang dia benda ni kecil. Ya kan? Ya kan? Ada tak bunyi, bangsa tak bunyi tu. Tapi bau dia jelas. Itu yang bahaya tu. Atau ni, ada bunyi. Maka pastikan. Kalau bau tak ada, bunyi tak ada, macam tak yakin. Teruskan solat. Jangan apa? Teruskan solat. Karena itu harus dipastikan dia keluar. Pastikan betul. Tapi gatal-gatal Ustaz, gatal-gatal bukan hukum itu. Tak. Ya kan? Jadi kalau dia buang angin, pastikan pertama dia keluar dengan merasakan betul. Saya tak ada rasa Ustaz. Ada bau tak? Tak ada. Terus solat. Itu dua tu. Tidak dihalalkan bagi seorang Muslim mengerjakan solat tanpa izin mereka. Kalau dia solat juga, artinya tidak diizinkan seseorang macam saya, tidak diizinkan solat kecuali makmum memang suka saya solat. Saya jadi imam. Memang suka. Kalau saya tak minta izin atau mereka tak suka saya jadi imam, solat mereka sah, solat saya yang Allah tak terima. Itu hati-hati. Solat saya Allah tak terima. Kenapa? Karena saya kena, makanya di mana-mana masjid ditentukan siapa imamnya. Itu masjid yang tentukan, itu jelas itu. Nah kalau masjid tak tentukan, macam mana? Makanya kadang-kadang kalau kita pergi tempat masjid, masjid itu tak ada imam yang ditunjuk, kadang-kadang tolak menolak kan ada tu. Karena harus saling apa? Dia ada cerita tu. Ada 3 orang dalam satu masjid nak solat. Solat maghrib. Tolak. Kau lah. Aku. Semua tolak. Kau lah jadi imam. Kau kan tahu. Aku memang tahu tapi tak berani. Dia tahu tapi tak berani. Kau lah. Aku berani tapi tak tahu. Itu dia. Itu kacau dia. Yang satu tahu tapi tak berani. Yang satu pula tak berani tapi tahu. Yang ketiga lagi teruk, aku tak tahu dan tak berani. Itu dia kacau. Jadi kata kawan ni, ginilah. Kau kan berani, kau ke depan. Kau kan tak tahu, kau belakang. Jadi kalau dia salah, kau betulkan lah. Itu sepakat dah tu lah. Sepakat. Dia pun ke depan yang berani ni. Alhamdulillah baca Fatihah dia bagus. Lancar, aman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sampai waladdallin. Amin. Baca ayat ni. Bolehlah. Yang di belakang dengar baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Belakang jawab. Til. Kan til ni, bukan tul. Dia ulang balik. Inna anzalnahu fi laylatul qadr. Til. Dia pun disambung. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Kalau ini tul mestinya.
Wa ma adraka ma lailatul qadr. Betul kata dia. Wah, dia penggang dia. Naik darah tinggi dia. Ulang balik dia. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Betul. Dia pusing belakang. Mana yang betul? Betul ke betul? Dia cakap. Bergaduh je. Yang bodoh tadi pun, apalah korang pasal til-tul bergaduh. Baca je lah. Astagfirullah. Itulah dia. Ya, makanya kita perlu belajar. Ya. Saya ajarkan budak-budak. Selalu suruh baca. Rata-rata, saya cakap, tak usah jauh-jauh lah. Di kampung tempat saya tinggal tu. Pandai solat, tapi boleh katakan banyak salah, termasuk anak-anak dia. Maka sekarang maghrib, kalau saya duduk, kumpul budak, suruh baca satu-satu, dengar itu. Kasih upah aiskrim lah. Budak-budak sekarang itu modelnya. Baca wajah tu, entah ke mana pergi dia, termasuk bapak dia. Iya. Jadi masih banyak di antara kita pandai solat. Memang dia mau solat, tapi rata-rata, ya Allahu Akbar, banyak bacaannya salah. Betul, banyak salah bacaannya. Wajah tu wajah ya, wajah tu wajah ya, wajah ya terus. Padahal tu itu mati jin itu. Wajah. Baik. Jadi kalau kita jadi imam, makmum tak suka, jangan. Tapi tak sukanya ada dua sebab yang nanti saya jelaskan. Apabila yang mengerjakan dan imam jangan mengkhususkan doa untuk diri sendiri. Wala yakhussul imamu nafsahu bid-du'a. Fa in fa'ala zalika faqad khanahum. Okey. Seorang imam tak boleh berdoa untuk dirinya sendiri. Kalau dia kerjakan juga, maka ia berkhianat pada mereka. Dan makmum boleh tidak mengaminkan doa itu. Jadi kalau ada imam baca, Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah, imam makmum diam je lah. Kenapa? Dia sedang berdoa, ya Allah, anugerahkan aku akhir hidup yang baik. Bukan kami, dia pakai aku. Diamlah makmum tu. Kalau dia tanya, kenapa diam? Engkau orang tak amin kan ke? Tak. Kenapa? Imam ego. Imam egois lah. Kau nak masuk surga seorang, nak minta ampun seorang. Habis kita nak ramai-ramai nak minta tolong, ampunkan. Oh, sedap mulut. Ya kan? Tak. Sama. Suami jadi imam pun, isteri boleh tak aminkan kalau sempat dia berdoa untuk kepentingan sendiri. Ya. Hati-hati. Jadi kalau dia berdoa untuk kepentingan sendiri, dia dianggap berkhianat. Dari Abu Saleh, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Rasulullah bersabda, seandainya orang-orang tahu keutamaan yang terdapat pada azan dan saf pertama, niscaya mereka akan mengundi keduanya itu. Seandainya mereka mengetahui keutamaan yang terdapat pada datang lebih dahulu, niscaya mereka akan berlomba-lomba untuk itu. Seandainya mereka mengetahui keutamaan yang terdapat pada salat Isya dan subuh dengan berjamaah, niscaya mereka akan mendatangi keduanya walaupun dengan merangkak. Jamaah berbahagia, memang kita nanti baru tahu. Sekarang memanglah. Sekarang memang, kalau dipikir-pikir, orang dalam kubur itu menyesalnya kenapa? Setelah dia tahu akibat. Saya masih teringat sebuah kisah sahabat. Kalau saya tak salah, Sauban nama dia. Dia ni kalau solat selalu ambil sudut, tepi. Nabi pula, itu kalau solat pasti pandang makmum. Sebelum dia takbir, dia masih pandang makmum dulu. Dia nak pastikan siapa yang datang, siapa yang tak datang, siapa di belakang. Kalau dia lihat orang muda semua, dia pun baca ayat panjang-panjang sikit. Kalau tengok dia, banyak orang tua. Ni ayat pendek je lah. Dan Nabi tak pernah tegur orang baca ayat pendek. Tapi Nabi pernah tegur orang baca ayat panjang. Tu hati-hati. Kita terbalik. Imam baca ayat pendek, kita cakap, pendek ayat.
Pendek aku pandai. Depan lah kalau pandai. Kadang itulah kita tadi komplain nomor satu lah. Baca ayat inna ataina aje. Habiskan boreh kata. Sedap mulut dia. Nabi tak pernah tegur orang baca ayat pendek. Kerana intinya mudahkan mereka. Ya kalau kita kuat, dia bersebelah. Belum tentu orang tu kuat semua. Ya kan? Sauban ini duduk sudut. Dia tak mau diganggu dan tak mengganggu orang. Kalau tengah-tengah takut terganggu. Nah, satu hari Nabi solat subuh, dia pandang, dia tengok mana Sauban tak nampak. Biasa ada kat situ. Dia tanya sahabat, nampak Sauban? Tak nampak. Tunggu kejap tunggu kejap. Tunggu. Gitu. Nabi menghormati. Tunggu sekejap. Setelah ditunggu beberapa lama tak juga ada. Kata Nabi, mungkin dia tak datang. Nabi solat. Ringkas dia. Lepas solat, Nabi mengatakan, bagaimana kalau kita tengok Sauban? Jangan-jangan dia sakit atau apa. Itu. Jadi dia tengok itu ada sebab. Kita imam sekarang ni, kalau datang kau cepat salah. Kau pandang belakang, ya kan? Tahu begitu tahulah dia. Sallu as-salatu. Paling itu dia tahu. Tidak. Dia nak tahu apakah jemaah yang dia belakang ni sihat ke tak sihat. Minta maaf lah. Kadang-kadang ada kawan saya solat. Dia dah kursi, duduk, tegak pun macam Parkinson. Kawan baca, ya Allah. Dah macam itu kawan berdiri goyang. Jangan baca sabihis. Kasihanlah tengok dia. Ya kan? Berlagu pula tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kawan dah gini. Ya. Kawan dah Parkinson. Sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Itu jam pendek-pendek je lah. Mudahkan mereka. Sauban tak ada. Kata Nabi, jom kita tengok. Tahu tak? Ini yang kadang-kadang kita malu dengan diri sendiri. Jarak masjid pergi rumah Sauban tu 3 jam perjalanan. Itu yang ditempuh hari-hari. Tak malu kita tu. Saya kalau tengok gitu kan, malu nak ceritakan. Malu kita nak cerita. Kita jangan 3 jam. Tak sampai ber-10 minit. Nabi 3 jam baru jumpa rumah Sauban. Itu yang dijalani Sauban. Bayangkan. Subuh, Isyak. Sampailah jumpa. Rasulullah ketuk pintu. Keluar seorang perempuan. Kata Rasulullah, apakah betul di rumah Sauban? Betul ya Rasulullah. Mana Sauban? Baru saja meninggal tadi. Baru saja meninggal. Nabi tanyakan, apa pesan beliau yang terakhir? Dia tak ada cakap apa-apa. Cuman ada 3 kalimat. Dia macam menjerit gitu. Apa dia cakap? Kenapa tak lebih jauh? Kenapa tak lebih jauh? Yang kedua, kenapa tak yang baru? Kenapa tak yang baru? Yang ketiga, kenapa tak semua? Kenapa tak semua? Itulah 3 kalimat itu yang dia ucapkan sebelum meninggal. Maka Nabi tak boleh jawab. Dia tak tahu apa. Turun Jibril. Jibril menjelaskan, ya Muhammad, sungguh 3 kalimat itu ada makna. Pertama, kenapa tak lebih jauh? Kerana Sauban melihat nikmat yang akan dia terima, pahala yang dia terima tentang perjalanannya antara rumah ke masjid. Besar fadilah yang dia dapat, banyak nikmat dia dapat, sehingga dia mengatakan, kenapa tak lebih jauh? Begitulah dia. Kenapa tak lebih jauh? Kita ingat begini, ada satu, selalu kita dengarlah sebuah hadis bahawa Nabi mengatakan, di antara tempat tidurku menuju mimbarku itu taman surga. Kan ada tu, min riyadil jannah, min baitihi ilal mimbar.
min riyadil jannah, di antara tempat tidurku menuju mimbarku itu adalah taman-taman surga. Maka begitu sampai di Madinah, orang berebut nak solat di situ. Bagus, tak ada masalah. Tapi jangan sampai di situ aja pemikiran kita. Nabi tentu mencontohkan tempat dia lah. Yang sebetulnya perjalanan kita dari rumah menuju Masjid Darussalam, itu perjalanan tadi itu bagaikan berjalan di taman-taman surga kita. Itu sebenarnya. Nabi tentu yang dicontohkan di rumah dia, tak mungkin rumah saya pula. Itu. Maka sahabat mengatakan, kenapa tak lebih jauh? Kenapa? Karena dia melihat fadilah yang dia dapat. Itu dia. Jadi, tidak sia-sia kita berjalan ke masjid itu. Dan dua waktu solat yang berat bagi orang munafik, kata Nabi. Ada dua solat bagi orang munafik ini paling berat. Apa? Solat subuh dan solat isya. Subuh dan solat isya. Bahkan Nabi mengatakan, siapa yang boleh solat subuh berjemaah 40 hari berturut-turut, jangan putus. 40 hari berturut-turut tidak putus, perempuan tak dapatlah. Kecuali kalau dah menopause. Kalau lelaki boleh. Ya, kalau perempuan, dia ada sambulan apa. 40 hari berturut-turut, maka kata Nabi, dia dapat dua keistimewaan. Satu, dia bebas dari munafik. Yang kedua, bebas dari azab neraka dia. Dua solat ni paling berat bagi orang munafik, subuh dan isya. Yep. Adakah kalau macam dalam solat kita baca surah pendek dan surah yang panjang, dia punya pahalanya yang pendek itu kecil, yang panjang baca Okey. itu besar. Okey, saya kalau bicara pahala, semakin tingkat kesusahannya lebih berat, maka pahala lebih besar. Memang kalau tengok hadis kan, setiap baca Quran satu huruf satu pahala, 10 pahala, satu huruf 10 pahala. Artinya semakin panjang ayat dibaca, semakin besar banyak pahala dia dapat. Betul, itu diakui. Tetapi seandainya membuat orang lain, ini kalau kita jadi imam ya, lain kalau solat sendiri. Karena kita ingin mengejar pahala yang banyak dengan baca Quran yang panjang, sehingga membuat orang lain. Itu maksudnya. Ini kan termasuk ego. Itu satu. Yang kedua, saya dengan Haji Ambiak satu contoh. Sama-sama solat isya. Sama-sama saf yang sama, imam yang sama. Sama tak pahala kita dapat? Tidak. Tergantung tingkat kesusahannya. Dia dengan tongkatnya datang ke masjid untuk solat berjemaah. Sementara saya tidak pakai tongkat. Ini contoh kan? Gitu. Ada orang datang pakai wheelchair malahan. Solat. Macam Cik Gurus. Berapa susah datang. Dia solat berjemaah. Jadi tergantung tingkat kesusahan itu. Semakin susah, semakin besar pahala. Sama orang muda solat, sama orang tua solat. Mana yang besar pahalanya? Saya minum dulu lah. Anak remaja solat sekarang. Anak remaja solat. Orang tua solat. Mana yang besar pahalanya? Remaja. Itu kan. Imamnya sama, solatnya sama, masjidnya sama, pahalanya beza. Kenapa? Karena kalau remaja dia boleh solat, itu luar biasa. Karena godaan, cobaannya berat. Dalam godaan yang berat itu masih mampu dia solat. Nah kalau kita dah tua-tua tak solat, nak ke mana engkau? Kan? Dah tua-tua ni. Nak ke mana lagi? Wajarlah kalau dia solat. Dah tua-tua kan? Itulah. Jadi, kalau orang tua solat itu perkara biasa. Jadi, tergantung tingkat kesusahannya. Jadi itu. Kenapa tidak yang baru, kenapa yang tak baru? Jadi kan di Madinah itu, sejuknya lain dengan Mekah. Siapa yang pernah dapat sejuk di Madinah? Saya pernah.
saya lupa tahun berapa, itu -4. Bayangkan, sejuk betul Madinah itu. Nah, Sauban ni pakai baju baru. Kerana dia takut kotor di tengah jalan kan, takut kotor, dia pakai satu lagi. Yang setengah pakai lah. Macam jaket gitulah. Sejuk. Nah, di tengah jalan dia tengok orang tua, dia kedinginan, nak pergi masjid juga. Alamak, orang tua. Dia kasih baju tu, yang dipakai di luar, yang baru ada tetap. Itu dia dapat pahala tu. Dia cakap, kenapa tak yang baru? Gitu. Kenapa yang dia kasih yang dia pakai? Yang ketiga, kenapa tak semua? Dia sedang makan sarapan pagi, ya kan? Tiba-tiba ada pengemis datang minta pula makan, belum sarapan. Itu dia bagi 2 dengan sepotong roti. Itu dia dapat pahala, dapat keberkahan, nikmat yang besar betul, sehingga dia katakan, kenapa tak bagi semua? Gitulah. Jadi, jemaah yang berbahagia, kebanyakan kita menyesal tu setelah meninggal lah. Hampir, kalau orang di dalam kubur tu menyesal semualah. Orang baik ke orang tak baik pasti menyesal. Kalau yang tak baik dah pasti menyesal lah. Dia dapat azab, kenapa aku buat begini, kalau aku tahu aku tak akan buat. Sementara orang baik, orang alim menyesal juga, kenapa buat sikit. Tetap menyesal. Ya. Jadi seandainya orang itu tahu keutamaan terdapat pada azan dan saf pertama, niscaya mereka akan mengundi keduanya itu. Ya. Azan itu bayangkan azan Jumat lah. Itu dengan catatan ikhlas ya. Berapa orang ikut salat Jumat? Dia dapat pahala tu. Dapat dia pahala. Seandainya mereka mengetahui keutamaan yang terdapat pada datang lebih dahulu, niscaya mereka akan berlomba-lomba untuk itu. Kita minta maaf. Ada kebiasaan yang kurang bagus. Salat Jumat, tunggu khotib naik mimbar dulu. Itu kadang-kadang, selalu tu. Tak. Kadang khotib dah khutbah yang kedua pula sampai dia. Itu satu. Yang kedua, lebih sedih lagi apa? Tapi di sini, dulu adalah, sekarang tak lah. Hampir sekarang tak ada lagi. Khutbah berkumandang, dia di kantin makan. Dulu ada saya tengok. Khutbah, tapi sedang makan di kantin. Nanti khutbah, ibadah Allah, baru dia selepas makan bersolat. Solat Jumat 2 rakaat. Habis khutbahnya, dia tak ikut. Padahal khutbah tu pengganti solat 2 rakaat. Itu satu. Yang dululah. Itu jangan khutbah, itu jam pula tabung jalan. Tung tang. Itu dululah. Itu kan orang lagi solat baca khutbah itu. Tapi alhamdulillah sekarang dah tak ada lah. Hampir tak ada. Dulu ada. 1 jam pula tabung dia jalan pula. Sekarang itu, saya tidak mengatakan salah, teman. Dari segi etika solat kurang tepat. Ya. Sekarang tak ada lagi. Jadi seandainya kita tahu fadilah datang dahulu, itu luar biasa. Orang akan berlomba-lomba untuk datang. Ya. Seandainya mereka mengetahui keutamaan yang terdapat pada solat Isya dan subuh dengan berjamaah, niscaya mereka akan mendatangi keduanya walaupun merangkak. Jadi memang solat subuh dan solat Isya solat yang sangat berat, terutama bagi kaum munafik. Juwaibir meriwayatkan dari Ad-Daha di mana ia berkata, ketika Abdullah bin Zaid bermimpi tentang azan dan mengajarkannya kepada Bilal, kemudian Nabi SAW memerintahkan Bilal untuk naik ke atas bangunan dan mengumandangkan azan. Tatkala azan itu dimulai, terdengarlah suara gemuruh di Madinah. Lalu Nabi bertanya kepada para sahabatnya. Jadi ketika Nabi menyuruh Bilal azan, maka bergemuruh. Ada suara bergemuruh di situ. Lalu Nabi bertanya pada sahabat, tahukah kamu suara apa gemuruh itu? Sahabat menjawab, ya, Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul yang tahu. Itu adab.
Hanya Allah dan Rasul yang lebih mengetahui. Maka beliau bersabda, sesungguhnya Allah menyuruh supaya pintu-pintu langit dibuka sampai ke ars karena azan yang dikumandangkan oleh Bilal. Abu Bakar Siddiq bertanya, apakah ini khas untuk Bilal atau orang-orang yang azan secara umum? Maka Rasul menjawab, untuk orang-orang yang mengumandangkan secara umum. Sesungguhnya roh orang-orang yang azan itu bersama dengan roh orang-orang yang mati syahid. Dan apabila hari kiamat datang, ada seruan yang memanggil, di manakah orang-orang yang azan? Maka berdirilah mereka di atas bukit Kasturi dan dari Kapur Barus. Baik. Jadi inilah keutamaan orang yang azan atau muazzin. Sekali lagi, kita mulai sadar. Jangan sekali-kali kita anggap muazzin ini, maaf saja, kadang-kadang kita anggap Bilal apa ada. Bilal, selalu gitulah. Tidak. Beliau itu kalau saya katakan, bagaimana seseorang menjadi juru bicara istana, itu orang yang hebat itu. Ya kan? Menjadi juru bicara istana, menjadi juru bicara parlemen, kan orang hebat. Muazzin itu juru bicaranya Allah itu. Lebih hebat dari juru bicara parlemen, lebih hebat dari juru bicaranya istana. Maka dia harus dihormati. Itulah, tapi kebanyakan manusia, kebanyakan kita tu menganggap Bilal kurang dihormati. Tidak. Saya seandainya, saya pernah, tapi di Singapura karena ada peraturannya. Saya kalau di Indonesia, saya tengok khotib, udah. Bilal belum. Ini aku Bilal. Saya tak malu. Oh, takkan Ustaz Bilal? Apa? Tak boleh. Saya marah. Kenapa tak boleh jadi Bilal? Bukan tak boleh, kan ada Ustaz. Dia kan ada Ustaz, kenapa? Saya desak dia tu. Kenapa? Kerana saya mau fadilahnya. Bayangkan begitu saya azan Jumaat, bayangkan berapa orang yang solat di situ. Saya dapat pahala. Saya nak tahankan jaga image ke apa, tak payahlah. Ini saya cakap jaim, jaga image. Pahala hilang berapa. Ya kan? Yang tidak dianjurkan itu, kalau dia azan dia imam, itu makruh. Ada ulama mengatakan makruh. Maka sebaiknya setelah jadi muazzin, jangan dia imam. Ya kan? Itu. Tapi kadang-kadang dah tak ada orang, macam mana? Jadi setiap orang yang azan, itu azan berkumandang, dibuka segala pintu langit. Dan roh muazzin ini, dia akan bersama orang-orang yang mati syahid. Artinya orang yang dimuliakan Allah dia. Saya ingin katakan apa? Kalau Allah telah memuliakan seorang muazzin, maka kitalah yang lebih layak memuliakan dia. Itu perlu diingat. Kalau Allah memuliakan seorang muazzin, apa alasan kita untuk mengatakan dia low class? Tidak. Jangan. Anas bin Malik meriwayatkan dari Rasulullah SAW. Ini kumpikir. Khamsatun laisa lahum salatun. Ini. Ada 5 golongan manusia tidak diterima solatnya. Ingat, tidak diterima solatnya. Bukan cakap tidak sah. Solatnya sah, tapi Allah tak terima. Apa untungnya? Untungnya dia tidak lagi berdosa meninggalkan solat, karena memang dia solat. Cuman solatnya tak diterima Allah. Itulah. Artinya dia tak berdosa lagi lah. Tapi solatnya tak diterima Allah, tapi sah. Siapa itu? Al-mar'atu sakhitatun ala zawjiha. Satu isteri yang marah kepada suaminya.
Ya, isteri yang dimarah suaminya sebenarnya salah ni. Jadi ingat ya, contoh ketika seorang isteri minta maaf diajak oleh suaminya berhubungan, isteri menolak tanpa alasan, mungkin kerana dia geram, tak tahulah. Alasannya tak jelas, tak tepat, tidak diizinkan syar'i. Sehingga suaminya marah, laknat malaika hatta tusbih. Maka isteri itu dilaknat malaikat sampai subuh. Teman saya minta maaf, jangan dalil hadis ini dipegang. Suami-suami ini pegang hadis pula kuat-kuat. Dia tak mau, engkau nak kena laknat ke? Ini hadis Nabi tau. Bukan begitu, jangan salah faham pula. Jangan gunakan sembarang hadis. Harus jelas, alasannya jelas. Kadang saya tak cakap orang lain lah. Saya rasakan isteri saya sekarang lah. Saya tak kata isteri orang apa, bagus isteri sendiri. Sejak ada cucu ni, saya pun tepi dah. Ini hari dia, ya ini hari. Ya. Dan banyak saya tengok, bukan satu dua. Yang pakcik-pakcik sekarang, haji-haji sekarang dah kena tinggal. Nenek sekejap ada Yesun, rumah cucu sana, 2 hari kat sana. 2 hari rumah cucu sana. Rabu Khamis dah pergi pula sembawang. Rumah anak nombor 3 pula. Dah pakcik tu batuk-batuk kat rumah dah. Sian tengok pakcik tu. Betul. Janganlah. Itu cucu ada yang ngurus. Bapak mak dia. Ini, Pak Haji ni tak ada yang ngurus. Saya pernah tidur rumah seseorang sahabat lah. Keluarga lah. Malam saya tidur. Dia ajak. Kerana mungkin malas saya balik. Dah Ustaz tidur sini aja lah. Ayolah, tak apalah. Tidur di kamar, bilik. Tahu malam saya bangun. Dalam pukul 1, 2 saya bangun. Saya nak ambil air lah. Saya tengok Pak Haji tidur depan TV. Dalam hati saya, ni Pak Haji nonton TV ke? TV ke nonton Pak Haji? Tak tahu saya. Saya bangunkan. Saya takut dia tertidur. Lupa masuk. Saya bangunkan lah. Bangun. Kerana dia dekat dengan saya. Dah meninggal pun dia. Dia bangun, Dia bangun. Ada apa Ustaz? Asal tidur depan TV pula. Tidur dalam. Tak, saya tidur sini Ustaz dah lama dah. Astagfirullah. Tengok. Dah tua boleh tidur pisah. Apalah gunanya tu? Apa nikmatnya? Tak? Makin tua ni lah tidur bersama dalam bilik tu. Penat bayar rumah. Ya kan? Bayar penat. Duduk. Masih hidup kita dia tolak dah, bilik tolak. Apalagi kalau mati besok. Ya kan? Janganlah. Sekejap pergi rumah cucu sana, kejap rumah cucu sini. Pak Haji tu kesian dengan Pak Haji tu. Kesian dengan Pak Haji tu. Janganlah. Ya. Nah, isteri yang menyakiti hati suami tanpa alasan ada. Pergi diam-diam ada. Dia tak balik-balik, 3 hari tak balik, merajuk. Jangan. Itu makanya ya, tapi Singapura tak tahu saya. Indonesia punya duit mesti ada gambar perempuan. Di Indonesia tengok pasti ada gambar perempuan. Cuma satu aja yang tak ada gambar perempuan, duit 1,000. Parang panjang. Pasti murah. Ya kan? Sebenarnya isteri itu baik asal kita pandai. Ya kan? Saya buat kajian. Walaupun saya bukan suami yang paling baik, saya tahulah saya bukan suami yang paling baik. Kalau suami sudah berkhianat pada isteri, maka tidak ada ketenangan dalam hidup ini. Satu. Yang kedua, rezeki pasti jauh, turun dia. Jadi kalau ada rezeki lari, susah, atau ketenangan rumah tangga tidak ada, kadang suami itu tidak sadar, dia tidak mau mengaku kalau dia salah. Perbaiki aja lah. Perbaiki aja. InsyaAllah ada ketenangan di situ. Yang kedua, ini saya pesankan betul. Jangan pernah pelit kepada isteri. Itu dia titik. Dia ada 3 tu. Sebelum bersedekah pada orang lain, saya ulang balik, sebelum bersedekah pada orang lain, okey, 3 orang ni dulu. 3 orang ni dulu perhatikan.
Jadi jangan sedekah orang lain dulu. 3 ni. 1, orang tua dulu. Mak bapak kita. Tapi saya tak setuju kalau dikatakan sedekah dengan mak bapak. Saya tak setuju sedekah dengan mak bapak. Jangan. Kerana sedekah itu kan identik dengan kemiskinan. Mak bapak kita bukan orang miskin. Hadiah lah. Jangan. Kadang daripada sedekah orang, bagus sedekah mak bapak. Jangan mak bapak jangan disedekahkan. Ya. Perhatikan ni dulu orang tua ni. Fadilahnya besar. Berbakti pada orang tua, ya kan? Menyenangkan hati orang tua dan melaksanakan perintah Allah. Yang kedua, adik-beradik. Perhatikan betul-betul. Layak tak untuk dibantu? Itu penting. Jangan kata orang Melayu apa nanti apa? Semut di seberang laut nampak, gajah pelupuk mata tak nampak. Ini rabun jauh. Ya kan? Tak nampak. Itu. 2. Yang ketiga, isteri. Perhatikan. Beza. Ustaz, saya dah kasih isteri Ustaz. Tolong bezakan. Ini saya dapat ilmu baru. Antara nafkah dan pemberian. Ini duit belanja itu kan nafkah wajib. Beza itu. Yang maksud saya, jangan nafkah, cerita nafkah itu dah wajib lah. Kasih makan, minum, elektrik, itu tak usah cerita lah. Itu dah wajib, itu tak boleh bakil itu. Tapi kan, maaf, isteri kita kan, kita kalau tengok isteri, mau cantik, mau lawa, artinya apa yang diperlukan isteri itu? Bedak, macam-macam kan. Nah itu yang maksud saya, jangan pelit. Ini kadang-kadang, isteri suruh lawa, tapi tepung pula, bedak tak dibelikan. Tepung pula. Nak kasih tepung gandum mana boleh. Ya kan, mana boleh. Dia ingin isteri lawa, tapi beli baju tak pernah. Jadi kalau soal makan minum itu jelas kewajipan. Maksud saya bukan duit nafkah. Nafkah itu bukan pemberian itu dah wajib. Tak usah cerita lagi. Ya, ini nafkah. Berapa? $1,500, $2,000. Ni belanja engkau $500 kau nak beli apa, bedak ke apa. Itu baru si suami misali. Ni suami menyesali dia. Tak boleh. Memang kalau suami minta maaf ya, pelit dengan isterinya, rezekinya mampus sempit. Dah banyak kajian, bukan 1-2, dah banyak kajian orang buat ya, tentang suami yang kedekut dengan isteri. Macam setuju nampak. Baik, okey. Jadi seorang isteri yang durhaka pada suami, ya, tentu durhaka di sini yang diizinkan syar'i. Sepanjang perintah suami tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, kita wajib taatlah. Tapi kalau melanggar tidak wajib, ya, tidak wajib taat. Yang kedua, ini tak adalah wal abdul abiq min saidi. Ini tak adalah hamba yang lari dari majikannya. Dia tak ada lagi zaman ini. Hamba saya tak ada. Ya. Ni banyak ni. Itu kias lah berarti. Ya, artinya pembantu rumah tangga itu dikiaskan. Kalau saya kan mengatakan hamba abdi, tidak ada. Tapi kalau nak dikiaskan pembantu rumah tangga dengan okey, kalau dia melarikan diri, ya, maka solatnya tidak diterima. Itu diambil dari kias lah, ya. Yang ketiga ni, wal musarimul lazi la yukallimu akhahu fawqa 3 ayyam. Allahu akbar. Ini dia.
Banyak orang yang memboikot atau orang yang tak mau berkata-kata dengan saudaranya lebih dari 3 hari. Ingat. Karena sakit hati. Ya. Kalau tak sakit hati tak ada masalah. Kalau seminggu tak cakap tak ada masalah. Memang tak ada masalah. Seminggu tak bercakap tak ada masalah. Dia tak bercakap kerana ada rasa sakit hati. Ingat. Jikalau dia solat, Allah tak terima. Kalau dia solat, Allah tak terima. Sah. Makanya saya katakan, jangan sampai kita ni tak tegur siapa lebih dari 3 hari. Risikonya apa? Ya, risiko paling berat kalau dia mati. Matinya jelas, bukan husnul khotimah, su'ul khotimah. Kenapa? Karena dalam keadaan yang haram. Dia telah melanggar aturan Allah. Allah kata, jaga silaturahim. Ittaqullaha allazi tas'aluna bihi wal arham. Takut pada Allah, jaga silaturahim. Tapi egonya tinggi. Dia tak mau. Akhirnya apa? Sudah. Dia bertahan tak mau tegur. Akhirnya su'ul khotimah. Dan pintu surga tertutup. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Banyak itu. Solat rajin, umrah rajin, tapi tak tegur siapa adik-beradik. Janganlah. Jangan. Saya tegur dia bukan pasal dia, bukan. Saya ingin solat diterima Allah, itu aja kuncinya. Mengalah karena Allah. Mengalah karena Allah. Saya ingin ibadah saya diterima Allah, maka saya tegur dia. Saya ingin mati husnul khotimah, maka saya tegur dia. Saya ingin mati masuk surga, saya tegur dia. Bukan pasal, jangan cerita, aku tak salah apa. Jangan cakap aku tak salah. Sekarang masalahnya bukan itu. Masalahnya, solat kita nak diterima Allah atau tidak. Nak masuk surga ke tidak, itu aja. Jangan bertahan lagi. Ya. Yang keempat, ini dia. Wa mudminul khamr. Orang yang minum arak. Minum arak. Al-khamar umul khaba'is, kata Nabi. Arak itu ibu segala maksiat. Faman syaribaha, siapa yang minumnya, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma. Siapa yang minum arak, tidak diterima solatnya selama 40 hari. Fa in mata fi batnihi, kalau dia mati arak dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan kematian orang jahiliyah. Kalau ada kita dalam majlis duduk bersama, ada orang bukan Islam di situ, tapi ada arak di situ. Kadang kita tak sedap. Macam mana ya? Aku pergi macam tak sedap hati demi kawan, tak hormat. Maka Nabi kata, kalau engkau beriman pada Allah dan Rasul, tinggalkan majlis yang ada arak di situ. Cuman sopan lah, ada adab lah. Cari alasan yang tepat, jangan menyinggung. Ya. Yang selanjutnya, ini tadi. Wa imamun qaumin yusalli bihim wa hum lahu karihun. Seorang imam yang dibenci oleh makmumnya. Imamnya solat tak diterima Allah. Ada yang tanya, Ustaz, bagaimana kalau, minta maaf, ada kejadian seorang imam, memang dia qori memang, lalu dia jadi imam. Kebetulan ada seseorang tahu anak ini siapa, maaf cakap anak ini anak luar nikah. Dia tak mau, cuman dia mungkin terlalu marah. Ditanya, kenapa awak tak mau dia jadi imam? Dia terlupa mulut dia anak haram. Ingat ya, satu, membuka aib orang tak boleh. Yang kedua, dalam mencari imam tidak terbit kalimat anak haram itu. Cuma di antara ulama mengatakan, seandainya ada yang lebih baik, kenapa tidak? Maka di situ ada ulama mengatakan hukumnya makruh. Anak yang di luar nikah itu jadi imam makruh. Ya kan? Kalau saya panggil apa? Anak apa itu? Ya kan? Kalau bahasa Indonesianya Dikir Manjayadi katanya. Nama dia Dikir Manjayadi. Dikira aman rupanya jadi.
Itu orang Jawa cakap. Baik, saya kira itu dulu, insya-Allah bermanfaat. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Jemaah berbahagia, saya sudah mulai menerima badal haji. Bagi jemaah yang ingin ikut badal haji, boleh daftarkan. Yang kedua, masih ada badal haji yang belum diambil. Saya lupa namanya, nanti saya cek balik lah. Saya tak tahu siapa yang kasih badal tu hari. Ada 2 nama lagi yang belum diambil. Silakan diambil. Ya, hubungi saya nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Ya Allah, tunjukkan ya Allah yang benar itu memang benar. Berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu. Dan tunjukkan ya Allah yang salah itu memang salah. Berilah kami kekuatan untuk meninggalkan kesalahan itu. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, anugerahkan kami ya Allah akhir hidup husnul khatimah. Berilah kami peluang ya Allah untuk bertaubat dengan taubat nasuha sebelum ajal kami sampai. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, bantulah kami ya Allah untuk selalu berzikir menyebut namamu. Dan bantulah kami ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat-Mu. Dan bantulah kami ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal ibadah kami. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunkan segala kesalahan kami. Ampunkan segala dosa dan kesalahan kedua orang tua kami dan orang-orang yang kami sayangi. Dan satukan kami kembali ya Allah di surga yang penuh nikmat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.